hizo eso? Bonita, ¿qué haces acá? ¿No te gustó? ¿Qué haces acá? Decime que no te gustó. ¿No te das cuenta de lo que te vas a perder? ¿A qué viniste? A pedirte algo. ¿Qué? No te cases. Desde el primer día supe que te amaba y lloré en secreto mi alma enamorada. Tu amor vagabundo no me da respiro porque sé que nunca, nunca serás mío. Me importa nada, porque no quiero nada, y aprenderé cómo duele el alma con un adiós. Porque tengo el corazón valiente, voy a quererte, voy a quererte. Porque tengo el corazón valiente, prefiero amarte después perderte. Porque tengo el corazón valiente, voy a quererte, voy a quererte. Porque tengo el corazón valiente, prefiero amarte. Me parece que cambio de planes de nuevo, ¿eh? Miguel. ¿Otra vez? Otra vez. Vení. ¿Qué dijiste? Usted me dijo que si yo le pedía que no se casaba, usted no se casaba. Por favor, Martín, no te cases. Martín, dale, vení. Palucho, estoy hablando con la Monita. ¿Tú viste? No, quiero hablar con la Monita. Pero espera. Palucho, te he hecho a la mierda. ¿Sabes cómo te quiero yo, mago? Te quiero contar cuánto te quiero, Martín. Ah, basta. ¿Basta de qué? ¿Qué hice ahora, Merchu? No, Debbie, ya te expliqué. Vos tenés que pensar el abecedario para adentro. Cuando yo te digo basta, con esa letra arrancamos. Ah. No, pero es re difícil. ¿Qué? ¿Entonces tengo que saber todo el abecedario de pe a pa? Deja. Ay, Debbie, con que sepas de la A a la Z es suficiente, tesoro. Ay, bueno, tesoro, no me burles porque me doy cuenta con el tono cuando te estás diciendo ay, Debbie, sos tonta, me reo. Pero es que no podés, no sabés ni siquiera jugar al Tutti Frutti, Debbie. Ay, bueno, Debbie. Por favor, la verdad, chicos, esto es insostenible. Es un embole, o me parece. No estoy equivocada. Les agradezco muchísimo. Han tenido un gesto de mí. Gracias. Ahora vas a ver, ahora, Constancia. Vas a conocerle la cara a Gardel. Ahora vas a ver, ahora, Constancia. Vas a conocerle la cara a Gardel. ¿Qué necesitas? Quiero felicitarte realmente por la decisión que tomaste. ¿Querés saber la decisión que acabo de tomar? No, yo te voy a felicitar por la que tomaste realmente. Es muy sabia. No te lo dije antes para no agregarte presión, pero si vos mañana no te casabas, el juez ya había tomado una decisión. Quitarte la custodia de los chicos, de manera que es una buena noticia.
te felicito. Bueno, ¿vos qué me querías decir? ¿Algo? Quiero ir al baño. ¡Dale! ¡Dale, comandante! ¡Sacate todo! ¡Míralo, míralo, míralo cómo se resfría! ¡Ay, me resfriaste la cola por el sillón! ¡Dale, dale, dale! ¡Sacate toda la ropa! ¡Quédate todo! No, toda la ropa no. Si quieres me saco de cambiar la máscara, si quieres que me saco. No. La cara dejátela como está, mi amor, así tapada. No. Vos tuviste la idea de traer a Rayo, ¿no? Sí, no soy una genia. ¡Una genia! La estrella que a vos te encanta el comandante Rollo. Pasate, Enrique. Bueno, chicos, yo me voy yendo. Fui a la alfombra, di el perrito divino. No, Nacho, lo mejor de la fiesta, no te vayas, por fin. No, el que hiciste lo mejor, yo paso. Perdetí. No me llegues tarde mañana. No. Chau, chau. Dale. Que cante. Que cante. ¿Le puedo mostrar algo que sé hacer? Dale, a ver. ¿Qué? Es así. Son todos los palitos de. Bien, David, dale, cantando. Sí, canto, pará. Dale. Una que sepamos. Rajuña las piedras. No. Dale. Distinto tiempo, lugar nuevo. ¿La sabes esa? Se me traban los dedos con eso. Oh. Cuando le dijiste que no se case, para nada poco. Me dijo. Se apareció Falucho y después vino Alfredo en pedo. ¿Vos decís que yo estuve mal haciéndome la Demi Moore? Estuviste mejor que esa Demi Moore. ¿Vos decís? Yo me quedé la así. Profesora que tengo. ¡Ah, qué feo! Las dos amigas que tengo que se van de parranda sola y no invitan. Me tienen de tonta del altillo, che. Siempre enojada esta Sopetti. ¿Por pero qué porque pasa? Tengo razón. Mirá cómo se ponen así yo acá cagada de frío. Mirá qué bataclana, mirá qué linda que te queda. ¡No te enojes! ¡Bueno, devolveme la peluca! ¡Pero la voz de pluma, dame la que son de ganso! ¿Qué pasó? Pero me quedo más tranquila. Consiguieron laburo en la zona roja, ustedes dos. Mire. ¡Rojo! ¿Pero vos estás loca? ¡Subiste ese cierre! ¿Zona roja dijo rojo? ¡Zona roja! ¡Zona roja, sí! Roja le va a quedar, ¿sabe qué? La trompa si sigue bardeando. Mira, vos te metés conmigo, me tocas un pelo y yo te lo suelto al Quique y te mastica la yugula. Hablando de Quique, ¿dónde se metió su hijo? Quique, ¿no sabés? Consiguió la chapita de nuevo, se la sacó al tipo que se la había robado. La no tiene de nuevo, la tiene, sí. ¿Y dónde está ahora? Poniéndose en pedo con los amigos, ¿no? No sé dónde está, pero me dijo que lo primero que quería hacer era contártelo a vos. Wow, porque él vive pensando en vos, monita. Es así, sí es un romántico el Quique, vos sabés. Wow. Dale, vamos. ¿Te salís a la locomotora de la lastrilliza? ¡Sí! Pasará el que sea. A este tren le hace falta un vagón. Dale, vagón, dale con tú. Dejar de hacer el trencito. Dale, exprime el trencito. Vení, vení un trencito, por fin. Ay, no, Kevin, please. Enrique, deja, vení acá. Trae para acá, deja de tomar. Está chupado. ¿Qué hay? Vos también tendrías que chupar un poquito. No, Enrique. Chupate algo, dale. No. ¿Qué tenés acá? Me puso el aldo. Ay, no seas tonto. Acá tengo otro. Haceme, ¿no? Comandante Rayo ya llegó. El comandante Rayo ya llegó. Ya ¿sí? Llegó. El comandante Rayo ya llegó. Martín. Me estás ahorcando. Gracias. Si no cambian el mal humor y la mala cara, me voy a dormir, Ah, ¿sí? ¿Y cómo vas a dormir? ¿Me querés decir? ¿No te das cuenta que mañana es el civil y seguro que pasado la momia desteñida nos echa de la casa? No exageres. No seas drástica. Ojo que en un punto tiene razón, Laura. No sé si mañana o pasado, pero acá tenemos los días contados. José, Martín no va a permitir que ustedes se vayan de esta casa. ¿Están seguros? Sí. Tamina, no sé qué le hizo. Lo tiene idiotizado. No se da cuenta con todas las cagadas que se manda. No sé cómo carajo se quiere casar con ella todavía. Yo creo que ni él se entiende. Hay que hacer algo, hay que parar esa boda, como sea. Y bueno, a ver, ¿qué vas a hacer? ¿Lo vas a encerrar en el cuarto para que no se case? Ay, qué vivo que sos, me mata. No soy vivo, pero si lo vas a secuestrar, avísame. Tengo un plan. Bueno, sonamos. Mire, otra vez todo borracho, como en la fiesta de nada. Tú ves que sos un desubicado. Está linda. Te voy a hacer las manos y los pies como te gusta cuando estás borracho.